Michel passa une main dans ses cheveux, des souvenirs vacillants comme des braises mourantes. La trahison, la douleur. Le visage baigné de larmes de Lovely, gravé dans son esprit. Leur amour, autrefois vibrant et insouciant, avait été éprouvé par le feu. Les doutes, les murmures et les accusations avaient menacé d'éteindre leur flamme. Ils se souvenaient du silence glacial qui s'était installé entre eux, le gouffre de l'incompréhension s'élargissant de jour en jour. La douleur de la séparation, la douleur constante dans sa poitrine, avait été insupportable. Pourtant, malgré tout, une lueur d'espoir subsistait, une minuscule braise refusant de s'éteindre. L'amour, réalisa-t-il, ce n'était pas l'absence de tempête, mais le fait de les traverser ensemble. Et aujourd'hui, alors qu'ils se tenaient à l'autel, attendant Lovely, ils savaient que leur amour avait émergé du creuset, plus fort, plus brillant, indestructible. La lumière du soleil filtrait à travers les vitraux, peignant la chapelle pittoresque d'un kaléidoscope de couleurs. L'air vibrait d'anticipation, le parfum des lys et des roses se mêlant au doux murmure des voix feutrées. C'était un jour de renouveau, un jour de pardon, un jour de triomphe pour l'amour. Michel prit une profonde inspiration, le parfum des lits préférés de Lovely calmant son cœur battant à tout rompre. Il regarda autour de lui les visages joyeux de leur famille et de leurs amis, leur présence témoignant du pouvoir durable de l'amour. Aujourd'hui, ils ne célébraient pas seulement un mariage, ils célébraient la résilience de l'esprit humain, la croyance inébranlable en une seconde chance. Son regard tomba sur l'allée vide, son cœur battant dans sa poitrine. Bientôt, Lovely descendrait cette allée, ses pas faisant écho à son voyage de retour vers elle, leur chemin convergeant vers l'autel de leur amour. La chapelle, nichée au milieu de chênes centenaires, semblait retenir son souffle. L'air vibrait d'émotions inexprimées, une tension palpable planant dans l'air. Tous les regards étaient fixés sur l'entrée, l'anticipation parcourant la salle. Ce n'était pas seulement un mariage, c'était un témoignage de la puissance durable de l'amour, un phare d'espoir pour quiconque avait jamais osé croire en une seconde chance. Les notes délicates d'un violon percèrent le silence, annonçant l'arrivée de Lovely. La musique, choisie par Michel, était leur chanson. Une mélodie qui parlait de rêves partagés, de promesses tacites et d'un amour durable qui défiait tous les obstacles. Chaque note résonnait avec leur parcours, un rappel poignant du chemin tumultueux qu'ils avaient parcouru pour arriver à cet instant. Le parfum des lys, les préférés de Lovely, flottait dans l'air. Un rappel subtil mais puissant de sa présence. Michel ferma les yeux, la visualisant dans son esprit, son sourire radieux, la façon dont ses yeux brillaient de rire et d'amour. Et puis, elle était là. Lovely, une apparition en blanc, émergea du fond de la chapelle. La lumière du soleil semblait danser autour d'elle, illuminant sa beauté éthérée. Sa robe, un chef-d'œuvre de dentelle et de soie, flottait derrière elle comme un murmure de rêve. Ses yeux, pétillants de larmes et de joie, rencontrèrent ceux de Michel, et à cet instant,
Le monde autour d'eux s'estompa. Le temps sembla s'arrêter. La musique s'adoucit, les murmures des invités se turent, même la lumière du soleil sembla se figer, retenant son souffle tandis que Lovely, radieuse et gracieuse, glissait vers Michel. Elle se déplaçait avec une confiance nouvelle, chacun de ses pas étant un témoignage de leur retour l'un vers l'autre, une promesse silencieuse pour un avenir commun. Michel, le cœur prêt à exploser d'émotion, retint ses larmes. Elle était encore plus belle que dans ses souvenirs, sa force intérieure irradiant, illuminant tout son être. À cet instant, il sut, avec une certitude inébranlable, que leur amour était réel, leur lien indestructible.